Umpek enggau Tame tu menyadi. Menyadi sida iya Kengi ke laki. Udah nya Tami nya kumbai anu Rentap laban iya udah nyalai tu pala ditu suba enggau anu nya runtuh pala nya meri iya kumbai orang Rentap. Pejuluk iya Rentap nya. Udah nya Temenggung Simpe nama iya Medana. Dana tu tadi Medana tu enda kenal iya laban nyu simpe nama laban pala iya simpe. Simpe sepiak. Nyadi simpe simpe tu memang jerita siti belaya iya enggau laban iya jadi enggau jeburi tu tanah tanah anak iya. Tanah anak iya deh jeburi tu. Enggai ke tanah tu nyadi mali nyadi kusi pia empa uhh empa ama empa kaka pia jai bebalai pia nya. Ati kelia nya derajam nya enggau bulo tapi si ake tami tu enggai. Enggai deh enda tau nya kelalu kasar. Baras tua bagi menua pia ko jako bagi menua melunggang iya ari ari din rantau panjai menua sida nya ngagai laban antu ke nulung simpe tu bukit tunggal din diau uhh nyadi. Simpe Belunggang ngagai Bukit Pan lalu ke Seriang Ludan. Seriang Ludan. Ukai Seriang ukai anu diatu Ludan. Pia. Haa pia nya. Ga sida ake kami enggau Simpe tu bebatas ke atas nya. Ui enti iya rebah ke kitu sigi empu Simpe. Ati iya rebah kin sigi empu rentap. Iya nya seduai menyadi. Laban belaya nya tadi ukai ketegal anu jadi sebenar iya kami tu enda nemu laban sigi tu enggai nusi laban iya jadi enggau jeburi tu ulih mimpi. Mimpi deh. Enda madah laban dik. Enti dek enda jadi enggau jeburi, dek enda tau serang. Ku mimpi iya nya dek pia nya. Atang ati dek jadi enggau jeburi, dek tau serang. Jeburi Laban orang giga muni ha. Jeburi tu anak sapa? Bisi. Jeburi nadai ga disebut nama tapi iya orang Kumpang. Tunggal sida ake rama. Nyadi Jiburi tu bisi dalam cerita di Sarawak din aku ninga cerita di Sarawak din Jiburi tu laban mulut iya nya tadi bisi salah mimit tukang ngajum deh ngajum bala sida ake rama tu tadi bebunuh Iban bala Iban lebuh nya. Nyadi bebunuh Iban bala Iban de. Batang ai din suba pindah anu nya anu nya jeburi tu bejako enggau sida ake ramba sebenar iya ka nyerang kin deh ke lubang baya din lubang baya lubok baya nama nanga tiga ga diatu deh. Lubang lubang baya. Ha? Lubang baya. Lubang baya nya nanga tiga nanga tiga diatu deh nama lubang baya. Ha? Nanga tiga. Ulu mengkari kin. Aku enda nyebut iya aja deh. Nyadi sida aki Sumping sakit naga tu orang dulu ai. Orang nya ke empu menua din. Sida aki retok sakit nayok nya tadi. Di nanga pan. Sida ke geruna sida ka semaran tu tadi itu de de pan tu sekali. Nyadi sida kenu tu de anu nya de rantau panjai de sida sida sanu nya tadi sapa nama Simpe tu tadi. Laban datas nya dia meh bukit ne tadi mendana mendama amat nya wong kangau orang dana. Nyadi lebuh sida bebalas ke udah dibunuh orang Kumpang dua iko dibunuh sida ari ulu ai tu tadi bebalas ka bebalas betemu enggau jeburi dai malik dia cerita orang Sarawak tapi aku mikir nya ka amat amat ga dari ari. tusut kitai ditu. Nama pasal sida geruna tu pindah ke serak kitu sida simpe tu pindah kitu sida kaki sapa nama tadi uhh maran tu pindah kitu. Dah nya pak bilik aku din sida ke labi ari kulit kayo. Kulit kayo nya menyang diatu. Utai. Hah? Tai. Tai nya kulit kayo nya kelia. Nama iya ukai tai. Kulit kayo. Jalai ke lama kelia. Ha jalai ke lama kelia nemu dah. Kulit kayo. Jadi udah pindah kitu laban din bebunuh Iban bala Iban. Sida ake nama nya uhh sakit naga sakit sumping tu kala rari ke menua kitu lalu sampai ke Ulu Kanyau. Gagai meh ulih sida ake ramba tu. Enda tan ga sida tu agi ulih gagai pindah kin ke Ulu Tibas nyin. Nya meh menua Ulu Rajang dian orang nya. Oh nya nya din bisi orang ke nama naga nama sumping. Nama sumping. Ari Hari tu. Oh, amat. Ha? Bisi orang dia? Bisi, bisi nama nya. Ah, bekenya. Nya sama benar laban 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 perintah orang. Laban perintah, orang tu laban perintah tu. Okey, ano tu. Nah, udah nya tadi bala tu pindah kitu. Nyadi pindah kitu nya tadi sida sida aki simpe, aki maran, sida aki geruna. Sida aki labe pindah ke Indonesia tu tunga kitu enda tan idup batang ai dian laban Iban bala Iban bebunuh. Kelia. Kelia nya bukai ke turun ati tunggu simpe nya laban menyadi iya tami tu tadi deh umur tami. Ti susut ke aku tu sampai ke tubuh aku ke semilan nya. Susut nya ke semilan aku. Nya meh. Jadi pati dia temu aku laban aku bisi susut bisi tulis aku deh. Aku nanya lagi baka ni tunggu simpe nya ke ngelaban Pengiran Suma suba. Nyadi ngelaban Pengiran Suma tu begitu bala aku mula iya. Nyadi udah sida iya pindah jaman sida kami tu tadi dipinta memaruh ngetan menua sida iya ditu di Luyang tu enggai ke serang serang laut. Ya. Nyadi bala kitai memaruh tu tadi dah dianggap sida iya kaban menyadi nya meri memaruh tu tadi ul minta tulung kitai Iban laban tusut ari Aki Jarup. Aki Jarup tu tadi. Ngasuh nama nya ngagai jane ari kukit nya tadi deh. Ngagai ngagai ti nan nan ti nan nan. Iya datai batang ai dia. Udok iya datai nyadi batu di seberai tu. Jane nyadi batu pas ba peniki di batang ai dia. Haa. Dinya lu pi ke nya kira tumbuh rambur ke nya kini tesat aku tu enda kala meda menua ba nya pia ko ti. Jarup tu tadi jarup tu tadi bala utai malup semagat semagat ba jejawe dia nanga ngawang dia. Jadi nya dah tesat dia mudik. Kini pejalai tu mudik iya mimit lalu nya. Meda bisi sep tubuh orang anyut nya. Bisi orang dulu dia dia. Titih ke nya tadi titih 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 ja. Nya amat bisi orang ke dulu dia. Dulu kurang lebih debui dia diatu laban nya menua sakit puting sakit awan dia. Tuai bui tunga batang ai nya. Batang ai nya. Nya agi di batang ai dia nya tadi ku ga jerita ga pak kurang lebih di menawa dia di endur batu iya nyadi tesat nyadi batu nyadi batu ku tu tadi nya. Nya meh tadi 2 taun iya dibuling ke orang di batang di batang Lubuyan. Batang Lubuyan nya enda tau deh rangar orang kali ari sepiak ke sepiak. 2 3 taun buling melo. Semagat semagat. Semagat ake. Oh. Semagat tu tu. Oh. Jarot. Semagat tu besai adat kan lah. Ya meh, mesai meh. Ha, udah nya tadi. Ake jarot tu. Nyo 2 tahun ya dia udin. Nyo baka anu meh. Ya. Ya nyo nemu jaku Iban nama nyo ngayap. Nyo ka jadi nenek berunsai. Enggai sakit awan sakit puting tu. Kami enda nemu deh. Deh tu ulun orang ka atau anak ampang orang atau tau tepang ya. Ni kami tu enggai jadi orang sengapa. Ya, ku Sakit Awan, Sakit Puting tu tadi. Nah, ati di bisi kaban bisi belayan, ambi ulih ni. Ukai ku semagak. Sagat. Sigi nadai utai ti sagat. Jaku Iban nemu deh jaku sagat. Ha? Sagat ati ati rumah tanah ti ke sagat utai enda tentu teka tumbuh. Nadai utai sekali. Jaku Iban nya sagat. Tapi enda nya cerita aku anu nya nya bisi bisi ngan ngelebus deh laban lebuh iya anu tadi lebuh orang nangkap nya bisi jaku ngemalau ke anu nya tadi. Iya serta Iban. Sapa? Iya. Sapa nama aki tadi? Jarop. Oh, Jarop tu Iban. Malo. Oh, Malo. Eh? Tau, Batang Malo, Batang Leboyan nya. Balang Malo. Jarop tu Malo apa ya? Malo. Iya, iya ke tesat datai rebus ba benua sapa? Benua bansa nama? Iban. Benua Iban. Nya meh menua sida aki puting de bui dia deh. Oh. Ah. Bisi batu baru. Lalu ka jadi ke diti nanya dia bisi batu ke nyadi jani atau ngasu. Nya buduk iya nya. Ha. Buduk jaruk. Buduk jaruk. Jaruk tu malu ah. Malu. Rebus tesat nya. datai ba menua Iban. Datai menua Iban. Nya nyu 2 taun ni udah dibuling, udah diulit orang ditu. Oh. Jadi Ha. Kumai orang parai dia 2 tahun enda pulai. Jadi setiap ke buka kan nanya nama tadi dia. Udah aku nanya baik pasal kedai ya. Ah, kini ku Kalau pujung cerita tak ke. ke pujung cerita antara ini. Ha? Ke pujung cerita antara ini. Ni Jaruk antara aku. ha jaruk tu tadi. Penghujung aku. Ha? Penghujung eh. Oh. Jadi Jadi iya nya tadi suruh iya jadi ngambil kaban. Ati dia amat bisi kaban, dia amat semangat, dia amat bisi utai bisi anu, ambil bala dia. Bejalai hari nya, nya gila aku kan. Ka dia ke bukit nya. Bejalai iya laban iya bisi batu ratai. Laju. Laju Kelia. kelia. Iya datai di bukit dia, agi ulih nyembi biko sirat iya ke basah nya. Datai dia. Datai dia. Dia nya datai dia jaku. Oh, hidup jaruk tu pia. Meda 2 tahun enda pulai. Oh, nama nama nya jaruk pia. Baru buka buling. Buka. Buka meh buling tu. Jadi Batang Leboyan ni udah tau lalu suba kan jalai kan hanya air aja deh. Orang bekayo orang nama deh. Buling ti tadi ngulit ke sungai. Ulit. Ah, ulit sungai. Ha? Nya ulit sungai ko kami din. Ngulit Oh. ngulit sungai. Ulit sungai. Pama orang nya dulit ke sungai. Orang ke pangkat tinggi nya. Ya meh, pangkat tinggi semagat tu. Sigi te Orang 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 ku kuasa tanah. Ga ati Batang Maloh din, ati ka bumai, nya orang bukai enda tau dulu bumai ati iya bedau mantap dulu. Ngansah duku pia ati ka kena bumai. Ati orang semagat tu empai ngansah duku dulu. Empai tau ngansah duku orang bukai. Taman lah ke. Bukai Maloh. Maloh. Jadi ada Maloh tu tadi, ati iya semagat. Tadi iya di tengah begitu. Pia pebiring lujung dian pangkam ne meh. Bisi pangkat eh laban Maloh tu bisi tiga nama iya tiga tingkat. Semagat, pebiring, pangkam. Pangkam tu ulun ko ti Iban. Oh. Oh, okey. Keni ke cerita ke iya pulai tadi? Ha, jarup tu tadi. Udah pulai. Udah dian. Oh ti enda jauh. Kami kami dua ga enggau ya. Kami dua dua iko orang enggau iya. Oh. Paneging nama iya. Oh. Menyadi iya. Paneging enggau sapa siko da. Eh dua iko sekaban iya. Bejalai sida iya. Oh, ngambi bini berarti. Tau ngambi ngambi bini. Ngambi ke kaban iya tadi. Bejalai bejalai bejalai. Sehari hari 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 bejalai enda ga datai. Nyu malam enda ga datai. Apu bula ditu jarok bula. Nama ke tu ngumbai tai damping pia nyu nyenyau tu. Ya. Enda aku bula aku kemari peda deh kemari ku iya. Agi basah. Agi basah ikut sirat. Agi basah terus agi ulih nyembi. Berangkai. Agi ulih rangkai ku sirat aku din. Dini. Dah tu ratai tu ulih ngangkuam orang sampai tiga iko. Ya. Ha? Nanti siko agi ulih ya. Boleh. Ha? Boleh. Udah nya datai datai de Bindang tangga satu dia. Oh. Bisi bukit Bindang nemu dah. Guru. Ha. Malam dia sida iya. Terus riang. Au entara Seriang tak satu Pinang dia. Nyu belaya. Au belaya bisa. Dua iko menyadi entara ngelaban iya bisa. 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 Dia meh tadi nyadi jarum tu tadi pecah puchong ambar mati dia. Nya meh ai dia Pinang enda tau dirup. Ya. Ha enda tau dirup. Nya meh pia nya enda tau dirup ai sungai. Enda pia? Amat senimu dia. Enda enda tau dirup tu. Laban puchong puchong jarup tu ambar mati tu parak pecah dia. Jema sida iya binsa. Amat aku nyadai tiga. Tau. Dua iko ngelaban iya. Patut ake ditu sungai nya mayuh lintah. Nah, nya enda nemu meh. Aku bukan enda da nguna kala kia. Nya nyebut aja da aku tu. Tu kan tusut ne. Dah nya hari siti nama nyu datai meh din de Batang Ai din. Dah nya malam betemu nama bini jadi meh nek berunsai. Ini jadi meh nek berunsai bena ke tajak jadi enggau nyerumung. Bena kawan jadi enggau bulan. Dah nya lap nya meri bala tu tadi suba bala tu enda tau nginti enda tau muri enda tau ngasai enda tau nubai enda tau ngerutan enda tau danang parai belama ulih laut. Takut sida iya. Ngasai udah bela tampil beringat men kitai Iban nya meh sida tadi minta tulung kitai Iban ngelaban laut tu tadi. Enggai aku pia ku laut ku kitai Iban sema laban kami tu ati keturun kami tu bisi turun ke laut. Ya, ari Radin Tanjung. Apai aku suba aku madah ke dia. Radin ku orang ngumbai apai aku. Suba. Kai ngenang ke tadi ake aku ka nanya baru ba pasal temu siti ai. Iya ke baya enggau terima si ke semua nya ba danau nya ba laut kelia ba. Dini nya ku iya parai ba Seriang ke. Sapa parai? Temu simpe. Iya parai. No. Ya, Simpe tu, parai tuai simpe tu. Enda parai ulih taji, ulih berayang, ulih nama ni. Ya, udah tua tu. Kai ini ke belaya eh ke belayang sapa antara aku ni cerita belaban ko dia. Simpe tadi. Belaya enggau laut. Ah, uji uji bunuh, bunuh ngelaban enggau.